Eggúa insánore insán mori zargói dóile, fanir dhubot dóile hámaká basai luwa foribó to. Ounor turot dóile hámaká basai luwa foribó, insán hóti bettó. Insánore basa, januarore to basa foribó. Ibá de héne yó to no. Ibá de héne yó to no. Toi ze hotá burú óiye diri, itattú kiyólla kulot luwa foijjé. Itar hándani bodó no óite de, ebbere ki hoitam a? Indonesia ga gulgulla, to gulgulla no de, ziba Mogloi kurta ga diya, sodoriya de, sodoriya ga diye de. Ín hodin ó Mogloi loiyóre eriya ke busi do gori ke bolla. Ite, itar nam ki nam? Alar hutalan Mog bagir. Kantuka ne, ó, Kantuka. Kantuka Allah dua gorodde, mosjidot goriyóre, talla dua gorodde. Arekkán dekilam, ki amma ze kiyotto fatir gildar ke bolla, e bosóriri jolsa goijjé de, moó niyóle fulor sora dedde, hollare niyóre fulor sora lodde moloiye. Ite moloi niki? Ite kutta, kutta, ite kutta. Kuñur. Kuñur ite. Tin din daháile añáttu tala mata furo diri. Añára ende mere leim maze, ere fotti modorasar moloi ókkol mata. Tikka ore durut adulite ze bori bola boro tarattu. Ore zaiyóre to niuru niuru hollare niuru aiyóre gola bore. Tarattu. Niuru golto za. Niuru golto za. In hon sóri hon fotowat asé de. Ne meru bolle Mogottu na niuru salam gora bore, añárattu niuru salam gora bore niki? Atikka aññí zaitam. Atikka, dhaka de. Dhaka gele engi de. Aññí ene salam goittam, ó de, añárattu, duruttu tai salam gore, dát tuli de, endilla salam goittam de. Engi salam goille te asé. Ne meru asé to. Aññí holla nozu goittam. Aññí to hono moloi sáb no, mastor sáb no, aññí guailla zocca manúic. Bormar moloi no gore thík asé. No gore thík asé tara. Mogor zeén hoó, en hoó, en gore. E ki añáttu, e Mogor, e tóoror, tóor Mogortu gua badam aicá gua giyan uaiyé niya, batti dóra dide, dormo. E mosjidor maze maik asé, te maik gi, añár báiyottú. Añár bái añár córo, añáre hoóde bodda. Nemerubu maik mager, mosjidottu maik dita bole, keén hoó tui? Ó mari. Mosjidor maik keén aile to hoiyum. Ene aññí kini di okfa. Aññí nanna faijjum. Nanna faijjum. Dorkar foille Bangladecot uggúa keriya gorí aní de goi. Íte óde óde hoiyé. Añárar, añár góror no, íba okfattú aññí loiyóre toré di no faijjum. Mosjidottú loi di no faijjum, góttu loi di faittam de. Baade en añára doóinda Decul Halir, Noyafarar Moloi Nur Alom. Taré de hoiyé te, óde ói dibo mosjidor. Te aní diye gai. Aní diye gai. Diyóre, olla nemerum añár báibaré dhakaiyóre, añár báiya attú aró mori sekretari eri. Zoribana goilló, hailla no foóru de fusár goijjé ma tattú ya. Zoribana hodún goijjé hoilé ma te ar no hoó more. Zoribana goijjé, tui hono ar hotá no manos. Te no goré te ki asé, añárar ede mone óile. Mosjid madrasa banonor gosor fudda moloi ólor torfóttu óiye de. Moloi ólor torfóttu óiye de. E muúten sáb bonibálla, muúten sáb bonibálla, sodor mudarris bonibálla, nemerum loiyóre ebbere. Ó mare. Zedin madrasar muúten sáb asé, no hoóim ar ki, ere. Ki goijjé fán lage tara. E tola mosjid madrasar gozob aiccé de, báñgi felaiyé de. Añáttu no asé mosjid, añár nizor mosjid asé Allah dile. Añár gán lekin goru ura banaiyé dui tala mosjid. Añí Saudi Arob así de 45 bosór óiye. Honikottu 45 halal uddá no loi mosjid Allah. Mosjid Allah dahái 45 halal uddá no loi. Ei mosjid dahái daháiyore maincé hítarar mosjid goi tuli tuli foicá hái felidde. Ebbere ruzar age, e bosór ruzar age. E bosór ruzar age, Amire Makka tuta gelam añí mamala dibolla. Eçé bekkúnolla saiyí. Amire Makka ye hoódde, amire de hone ehón zai no fare. Age dui tin mota geilam de, mamala gorí faijjí yó, naze óiye yó. Amire loi dono ói faijjílam. Ebar mazé saidé yade ar dhoilla. Ene zattú mone te golon goi thukinna loi. Ene lain dóri ore oi tara eçe mani añárar to kerani hoiyum deri. Kerani ol boriye. Itara saiyore tui oçe za, oçe za, falana motto za, engori dahái de. Age no accíl. Age Amir Abdul Mojid loi añí nize bade mulakot goijjí. Amir Abdul Mojid ore zai manúic bekkún boi táke, 400-500 óibo gele din, ei din manúic. Montor bekkún Saudi, añí eddún aijja no baiccílam de. E lain dóri dóri, lain dóri dóri gele, ezzon, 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 ezzon. Molob, ya molob bana loiyóre za foitto. Molob fa amire áte loibo. Mulakot goribo montor, baáte molob fa lole, maincóre dena áte át mila, át mila. Baáte ende dhakottu kerani uggúa tiyar óiye, kerani hoóidde añára ya, añárar zubanot kerani hoó no forer né. Tóile íbare dibo. E dura, amire áte, amiror áte loibo mot hotá. Amir Abdul Mojid loito. Añí nize diyí, añár mamala ot Corota Asma Allama diyé, Corota Ganar Allama diyé, tar mamala faiyé. Kofilolla dilam de mamala ebbere. Kofilolla, kofilottú 30,000 tiya faitam, inolla dilam de. Difala foijjé kofilottú. Mamala difala foijjé. Te ehóno mazo bazi kore endilla nai. Endilla nai. In amir aiyer, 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 ó mare ati kimi bou gurfattú neili. Gurfattú neile gai. Indi hotá aró lamba dur gori no homor. Ende maincóre salam diyóre. Tiyat amir no goiye, tiyat loibo de dorhas. Ene adá gonthar bútore 400-500 manúic bekkún loi félai. Le thal mari félai, íba goilloi. Goilloi eruntu molobor nam dóri dóri dhaka cúru goijjé. Ezzon, ezzon, ezzon bekkún thal mari tiyari. Baade muaite okkol diya cúru goijjé. Te yián hoóidde Amire Makkar hotá ar yián. Iín Abdul Mojidor, Amir Abdul Mojidor ottór hotá hoóidde. Tóile ebarar mazé endilla noó ya. Ebarar mazé ya endilla noó. Amir hono honike hoói no fare. Zare zendilla tarik diya fore, zare zendilla muaid diya fore dilla. Hotá zaga zobin hárile félaiye de yián, en noó hoóde, tattú zaga zobin nai de noó hoóde re. Ita ze hoiye itattú zaga zobin nai. Maredde haçedde yián hókkan hoiye de. Iman basaite no de hoódde. Yián de noó ra hotá. Yián de toóno tobulgor jomat na sake aiyóre de tobulgor jomat bon no goródde no. Age de 210 zon. Ek thaim mazé 60-70 zon, 80 zon aiyóre uddúa duñijje de asé. Háir ók, añár báiye ziyán hoiyé yián añár matár uore. Tóile foóila ziyán hoiyé, yián borabor hoiyé ítara. Añáráre haredde, maredde, háito nodedde, yián borabor hoiyé. Haredde, maredde, añárar zaga zobin hári loi félaiye de, tolla añára dai ici de, yián borabor hoiyé de. Ítattú zaga zobin nai de, tolla zaga zobinor hotá no hoóde, dobol gorí hoóidde. Tóile íte ki buijjé de yá? Ibá thóijjare kulot gorí loi zadde. Uite de moulovi sáb odde lager. Háli sega ar keinna sega no, ibá hoçé hoó zani, faille ekkana buzái diyé de bála óibo. Buañçi thóijja uggware kulot gorí loi za, kurusit bua gorí de, uite de moulovi dilla lager. Yián to buzí no faillám. Yiánor ferfar buzí no faillám. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí kilif yián sibi dóri hotá hoiddé, uottú ekkán asé, to uijjarar de yián uottú asé ba, ala honna zai hoi no farir. Yiánor juab fán sai ekkana, to uijjare moulovi kiyólla kulot loiyé de. Ar ite de kurta turta gaa di moulovi dilla lager. Itare de gorale bani tule gaa dule to fak no óibo ite. Ite ebbe nafak ói giyói. Ebbe nafak ói giyói ite. Itare hoçé loi zai duwa foribó de. Itare gom ziyol sórar mazé faní bái zagói de endilla mazé. Bekkúne hoór muiya kena hoóm en hoór de na. Tuñí to furan midiya, furan hotá hoó de manúic. Te aijjó foijjonto hotá in ki? Tuáñttú hoilé tuáñr decór Hawalongor, Fattóri Killar, Ezzafit loi, íin na hoiba. Bou bassal baadder, horiye barali to aiccé de kena, bara diballa ariya na kena, kuri basi diballa aiccé de, héçe faidde hoódde. La hawla, duro, duro, duro. Endilla ekkán hóbor hoiba ya. Ebbe Ruáingar hóbor hoiye, ebbe en borbaitta óilde niki ya? En borbaitta de. Ruáingar hóbor zehón saá no gorér. Iranor adde, Erakor gap, Amerikanor, Israelor gap, saá goi na, ere hondilla gorí hóbor de. Híin hóbor gán no. Faidde aiccé, uda hóbor inne. Yar agottú ar zone ekkán hoilé ya. Hoite Alekinor tarif dóri lagil hakike no. Añí buzí sai de Alekinor gibot goródde. Alekinor gibot goródde. Yar lamattu ar uggwá báiye hoi diyo, yián borabor hoiye. Ki goittám? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Matiye no fari gola báñgi giyé de Juwal. Hodún asé hóbor fúnir. Ó bazi de yar raitor. Uggwá bazi de, uggwá bazi giyói, uggwá der uggwá bazi giyói.